Парти Иугонд Уӕрӕсе бӕрӕг кӕны скъолаты цур фистӕгдзӕуджыты ахизӕнты ӕдасдзинад. Кусӕг къорд йӕ сӕргъы партийы регионалон ӕхсӕнадон исӕнуаты разамонӕджы хӕстӕ рӕстӕгмӕ хӕстгӕнӕг Тускъаты Таймураз афтӕмӕй федта цалдӕр объекты. Домӕнтӕм гӕсгӕ ахуырадон уагдӕтты цур фӕндаджы уӕлцъарыл хъуамӕ уа сӕрмагонд бӕрӕггӕнӕнтӕ, стӕй дзы фистӕгдзӕуӕджы ӕмӕ сывӕллӕттӕ кӕй ис, ахӕм нысӕнттӕ. Алы бӕстыхӕйтты размӕ та барӕй конд къуыбыртӕ ӕмӕ гӕрӕнтӕ. Кусӕг къорды сӕйраг хӕс у куыстыты хӕрзхъӕддзинад ӕмӕ ахуыры азы райдианмӕ цӕттӕдзинад сбӕрӕг кӕнын. Очень важно проводить постоянный мониторинг качества жизни наших граждан и решать первоочередные задачи, которые направлены на повышение качества жизни, а безопасность – это основа, это самое главное, что мы должны обеспечить. Ситуация у нас благоприятная. Те проблемы, которые обозначены, они решаются в достаточно короткие сроки. Я думаю, все будет соответствовать требованиям к началу учебного года.